Ning kalu kito tok jago tu, le tu go habih lah. Sabit dale Quran Tuhe duk royak mace-mace, mace-mace. Neh. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Apabilo dicapok ke dale nerako, malaikat hauk ore siung, siung, siung. Malaikat, supo kito lepah haye hok kito duk sembelih doh teh. Ha, haye hok demo mari nok jua lah. Ha, tu lepah seko siung, siung, siung lagu tu doh. 70 tahun baru sapa. Tu idza ulqu fiha, apabilo dicapok ke dale nerako. Sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Dengar soro ore duk tepik dale nerako. Bilo kito jatuh, blup, dengar ya, dengar doh. Tu. Sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Dengar soro-soro nerako duk gelegok, api air duk gelegok dale nerako esok. Belep, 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 belep tu dengar. Tuhe kato takadu tamayyazu minal ghaiz. Hampir-hampir nok pecoh nerako. Soro tepik te ore duk tepik dale nerako kerano sakit. Derah tok derah, rama tok rama. Adolah. Tu. Nerako tu gu, gu, gu. Tuhe kato dekak-dekak nok pecoh. Ning nok royak sepak. Hok Tuhe duk royak. Pah kito jale mano kalu masuk dale nerako. Tok kiro lah nerako mano. Ha, tok kiro nerako mano, tujuh butir nerako. Ha, jahannam ko, lazo ko, ado belako namo nerako nok royak tu. Tujuh butir nerako. Tu azab dale nerako nok royak tu. Pah kito wak tok hera, wak tok gaduh. Takdok begaduh kito. Duk hari-hari ni gak takdok napok begaduh. Hok tok begaduh tu gak takdok ngaji sekali hebuk. Hari menjadi minggu, minggu menjadi bule, bule menjadi tahun. Takdok tepuh. Hok duk kijo gapo namo? Peruk kucik. Duk mikir tete nok cari make yo. Esok nok make gapo pulok. Hari ni make siap belako doh. Oh, berak ke doh. Takdok caro pikir apo. Ha ni pah kito nok jadi syurgo lagu mano? Ha, nok baik ngan Allah Taala lagu mano? Nok royak. Mugo Tuhe royak doh janji, innal abrara lafi na'im. Ore suko wak kebajike, wak kebaike, Tuhe nok buh dale syurgo. Na'im makno tepak nikmat-nikmat. Wa innal fujjara lafi jahim. Sapo dio suko buat kejahate, buat kejahate, hari-hari duk buat kejahate yo, mako Tuhe kato lafi jahim. Tuhe ake bubuh ke dale nerako jahannam. Tuhe ake bubuh dale nerako. Dale nerako jahim makno nerako. Ha ni nok royak tu. Ni kito ngaji siap doh hari ni. Sebab tu doh kito ngaji, kito tahulah. Kato berak setaro mano, renge setaro mano, dale setaro mano, toho setaro mano, peting setaro mano, tok peting setaro mano, tahulah doh. Kito sendiri tahu. Ha, sebab tu Tuhe kato kan, ore tahu akhirat ni, yo ko takut lagi. Sebab ore kena rima deh. Dengar lagi toh kito, lari kelik berak doh duk mato. Dengar soro rima tu. Tapi ore tok reti, tok lari duk mato. Bereti tok bereti, gai doh tekok. Rima terenge doh tekok, ore tahu. Kerano yo tok reti, tok kena rima, tok kena bahayo. Sebab tu doh ore tok ngaji, tok kena nerako. Tok kena akhirat. Yo make akhirat, akhirat ni bubur kace. Ha, akhirat, akhirat ni seni berkali. Napok ore mati takdok keno, takdok gelepar doh, eh. Ku napok kemare datuk tu mati takdok gelepar, pah mano gi kamuh kubur. Aku pun sepo tu sikit lagi. Ha, yo gamak gak gitu. Tok tahu sedale-dale mati tu gapo namo. Takdok baso bime-bime. Nabi lagi baco doa. Kak nok mati, Allahumma a'inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Tu hadis riwayat oleh Siti Aisyah. Ha, yang dibawakan oleh Imam Tirmizi, nok royak tu. Nabi mitok Tuhe jange wi sakit lah mati. Nok royak tu mati ni sakit. Pah kito wak mai-mai, mai-mai. Ha, ni nok royak tu. Ore tok napok, tok napok, tok napok, tok napok. Napok rapak kaki dio nu. Bilo mati sapa lutuk, baru dio sina mato. Hari ni walau yo sega gapo yo tok padu. Tok padu wak amal ibadat, kijo nok ke duit yo. Yang penting duit, takdok kiro. Duit ulah sawo pun tak apo. Duit jua sare tebue pun tak apo. Oh, duit curi pun tak apo. Duit behe peta demo, duit skrak, takdok kiro asal ke duit. Pentingnyo buleh kenye peruk. Ha, buleh isi peruk bodo. Mako ore ni ake susoh lagi ake date. Ha, sebab tu kito keno jago molek, keno jago molek. Ha tu. Ning nok royak dale hadih ning ni. Ialah nok royak kato dale setaro tu patak nerako jahanam. Patak nerako nok royak tu. Ha ni Tuhe royak sendiri. تكاد تميز من الغيظ. Dekak-dekak nok pecoh, hampir-hampir pecoh nerako jahanam. Kerano gega soro ore duk tepik dale tu sakik belako. Tak dok mengila dale syurgo, tak dok. Tu, soro dale syurgo tu nok royak, soro tepik belako, soro mitok tulung belako, soro perik belako, soro tokse doh, soro tobak doh. Tu soro di dale nerako. Ha, sebab tu kito keno wi tahu sedale-dale kato, setaro mano akhirat yang kito nok gi ni. Kerano hidup dunio ni Tuhe wi sekali yo. Tuhe wi sekali, ambo wi sekali yo. Tok Ime Tuhe wi sekali yo. Tok Nebe, Tok Kemene Tuhe wi sekali yo. Mako sekali hok Tuhe wi lo ning, ko duk nyawo ning ni, kito keno wak semolek-molek. Ado harto Tuhe wi, alhamdulillah, tapi kherak wi banyok. De mu gi mu tak kelik kok ning doh. Kalu mu de kherak banyok mano de, kalu tak de ke pun tak de lah. Mu gi duk sesa le kubur isok, duk mitok Tuhe nok kelik. Pah Tuhe wi kelik dok, dok doh. Kerano hok mati doh tak dok kelik sore habuk. Ha ni nok royak tu. Sebab tu tekoh Tuhe wi ni โอกาสครั้งเดียวในชีวิต ครั้งเดียวในชีวิต sekali yo. Hari kito gi tak kelik doh lawing. Gi hari kito gi tu gi kubur tak kelik doh. Tingga namo sajo. Tuhe tak kelik doh. Pah tu lagu mano? Wallahu a'lam lah mu duk dale kubur isok. Mu sene ko tak sene, mengikut amale mu, ikhlah kamu. Usaho buat kamu. Ha, ning nok royak kato kito keno ingak molek. Bule ning bule Rabiul Awal. Ingak molek kito pakak selawak banyok. Pagi-pagi selawak, pagi pete selawak. Selawaklah buleh banyok mano. Ha, nok royak hok 100, 100, hok 1000, 1000. Hok 300, 300, selawak tak dok apo. Kerano kito selawak ke Nabi sekali, Nabi kato Tuhe selawak kito 10. So lawe 10, so lawe 10. Pah kalu kito pagi lepah subuh te 100 doh, tok 1000 Tuhe selawak kito. Pah tok melio eno. Pagi hari Tuhe buke Tok Kemene. Ha, buke putai selawak kito. Betul dok? Ha, tu nok royak tu. Nok royak kato, Tuhe selawak kito 1000 doh pagi hari. Demo baru duk cari nasi kerabu kito, Tuhe selawak doh kito. Ni kemuliaan nok royak tu. Sebab tu tak dok doh kito. Ha, selawaklah di bule ni selawak. Tok bule ni pun selawaklah. Cintolah kepado Rasulullah. Ha, cintolah kepado Rasulullah.